God is in his word. His word is God. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Whenever you believe in the Word of God, you are believing in God himself. He is the Word. Hallelujah. Praise the Lord. Sa veikidavaki tiko yani ena mataka lailai vinaka ni siga nikua vei kemuni kece sara na vakarorogo tiko mai, na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, kei kemuni na lalai ni vakarorogo tiko beka mai na nomuni veivalevale. Vei kemuni na soqoni tiko na mataka nikua, so beka ra suka tiko mai na cakacaka, so beka ra gole tiko yani cakacaka, se so beka ra tiko vagade voli ena vanua cava ga ko vakarorogo mai kina, au sa veikidavaki tiko yani ena mataka lailai vinaka ni siga nikua, ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Na iVakarua na kena wase e 30, na tikina e 19, kaya na iVola Tabu: Au sa cavuti lomalagi kei vuravura edaidai me kila, niu sa tauca e matamudou na bula kei na mate, veivakalougatataki kei na veicudruvi. Dou digitaka mada na bula, me bula kina ko iko kei na nomu kawa. Au sa vakabula na veiyasai Viti, na yasana 14 ni noda vanua da vakarorogo tiko mai. Vei kemudou mai na yatu Lau e cake, dou bula vinaka. Yasayasa Moala, dou sa bula vinaka ena mataka vinaka ni siga nikua. Dou bula vinaka tale ga mai na Cakaudrove, Bua kei Macuata. Vanua Levu, dou bula re, bula sia, bula vina. Sa veikidavaki tiko yani na mataka lailai vinaka ni siga nikua. Viti Levu na veiyasana kece sara. Mai Naitasiri, na yasana vakaturaga o Rewa, yasana ko Tailevu. Yasana levu ko Ba, yasana ko Nadroga, Navosa. Dou sa bula vinaka ena mataka vinaka ni siga nikua. Sa veikidavaki tiko yani ena studio na Mai TV, ena noda parokaramu vinaka oqo ka dau rogo vei keda na veimataka taucoko sara, Moniti ki na Moniti. Nikua sa Siga Tabu, na Power in the Word. Sega ni guilecavi me vagolei na veikidavaki ki na noda matanitu, turaga na peresitedi, turaga na prime minister, lewe ni kebineti kece sara, kei kemudou na dui matavuvale kece, na opposition kei na nomudou dui matavuvale. Vunivola tudei ena veitabacakacaka ena noda matanitu, vei kemudou na heads of departments, cakacaka kece sara vakamatanitu, sega ni guilecavi na cakacaka vakakabani. Keitou sa veikidavaki yani ena mataka vinaka ni siga nikua, ena yaca talei ni noda Gone Turaga o Jisu Karisito. Sega ni guilecava na veikidavaki ki na veisoqosoqo lotu vaKarisito kece sara. Eda sa tune in tiko mai na mataka nikua, da sarasara tiko mai se da na qai lai sarava malua na clip oqo. Au sa veikidavaki tiko yani vei kemuni na qase levu na nomuni matavuvale, kemuni kece sara na italatala qase, na italatala ni veitabacakacaka, na ivakatawa, na tuirara, na dauvunau kei na lewe ni soqosoqo lotu veitiki ni yago i Karisito. Sa kidavaka na nomuni bula ena mataka nikua, ka nuitaki ni toso vinaka tiko na qaravi itavi ni lotu i Jisu ena noda vanua ena mataka vinaka ni siga edai. Sega ni guilecavi mo ni sa kidavaki na lewe ni vanua ko ni sa lai tudei tu ena vanua tani, ni vakarorogo tiko mai na mataka nikua. Kemuni na gole vakacakacaka, kemuni na gole beka vaqito, so beka ra gole vakavuli, se so era gole ga vagade, ni vakarorogo tiko mai na mataka nikua, au sa kidavaka tale tiko ga yani na nomuni bula ena mataka vinaka ni siga nikua. Ni bula vinaka, ni sa kidavaki ena yaca talei ni noda Gone Turaga o Jisu Karisito. Bera ga ni da rogoca tiko na vosa ni Kalou ena mataka vinaka ni siga edai, au na kidavaka tale tiko ga kina na nodra bula na qase levu ni soqosoqo lotu, na New Methodist Christian Fellowship, ka italatala qase veiliutaki ena Souls to Jesus Ministry, talatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono. Sa kidavaka tiko na nodra bula, ni sa bula vinaka. Ra mua lesu tiko mai na ilakolako mai Vanua Levu na mataka nikua. Ra gole tiko ena siga Vakaraubuka, lai veiqaravi tiko, dou na vakila, dou na raica tiko beka mai Savusavu. Ra tiko voli sara mai Savusavu ena siga Vakaraubuka. Nanoa era tiko voli mai Labasa ena itavi ni kena kautu na kosipeli, me ra lesu ga na yalo, me ra lesu vei Jisu. Mataka nikua sa tiko tale vata kei keda ka na soli vunau tiko vei keda ena mataka nikua, ka da vakavinavinakataka kina na Kalou ni na tomani tiko vei keda na lesoni da rogoca mai na macawa sa oti, get in to get out. Praise the Lord. Da vakavinavinaka tiko kina na mataka vinaka ni siga nikua. Vica ga na itukutuku vinakati me vakadewataki vei keda na lewe ni soqosoqo lotu na New Methodist Christian Fellowship. Da vakarorogo tiko mai na mataka edai. Ni sa bula vinaka. Dou bula vinaka na Northern Division, dou combine tiko. Kemudou mai Tunuloa, kemudou mai Savusavu, kemudou mai Taveuni, vaka kina mai Macuata, Macuata North, Macuata South. Dou sa bula re, dou bula vinaka na mataka nikua, sa veikidavaki tiko yani, nuitaki ni toso vinaka na soqoni ena mataka edai. Sega ni guilecavi na veikidavaki ki na Eastern Division, dou combine tiko mai Nausori na mataka nikua. Dou bula maleka, bula vinaka na mataka vinaka ni siga edai, sa veikidavaki tiko yani. Sega ni guilecavi na Western Division, tekivu i Nadroga, Navosa, yaco sara yani ki ra, dou combine tale tiko ga vakazone ena noda Mission Sunday na mataka edai, ka nuitaki ni vosa ni Kalou ena rogo vei keda nikua ena veivakataudeitaki ena vuravura eda lako curuma, vuravura ni dredre, vuravura e veivakatovoleitaki kina na bula. Vakauasivi na vakataotioti ni gauna e sa da lako curuma tiko na mataka vinaka ni siga edai. Vica ga na itukutuku vinakata meu vakananuma vei keda, kena imatai ga na vakavinavinaka levu ena vuku ni itavi sa mai qaravi rawa. Vinaka vakalevu na Vualiku, na veiqaravi vua na qase levu, nodra gole tiko yani, ra sa lesu tale mai, ra bulabula vinaka na mataka nikua. Vinaka vakalevu na veiqaravi. Vei keda kece sara na lewe i Viti, vakakina na veiyasai vuravura, da dau dodoliga tiko mai na kena cicivaki na isoqosoqo lotu, vakauasivi na Mai TV, sa gole tiko yani na vakavinavinaka ena siga vinaka edai. Sega ni guilecava meu vakavinavinakataka na nomuni bula na dau teiteivaki mai ena Mai TV. Vinaka vakalevu sara. E lewe lailai na soqosoqo lotu na NCF era dodoliga, lewe levu sara mai tuba era dau dodoliga tu mai vakailavo. Yaco mai na siga na Nose, lako tiko ga mai na dodoliga ena kena kaburaki tu na vosa ni Kalou ena Mai TV. Vinaka sara vakalevu, ka keitou vakabauta ni Kalou ga ena veisotavi. Ke sega na ka e tu ena soqosoqo lotu me dolea kina na veika lelevu ko ni dodoliga kina. Sa masu tiko ni soqosoqo lotu ni na vakalevutaki tiko na veika vinaka ena vakaivakarautaki kina na Turaga ki na nomuni bula kei na nomuni matavuvale. Kena ikarua ga vei keda, na macawa oqo au kila ni dau combine tiko na Western Division, vaka kina na Northern, vaka kina na Eastern Division, na kena ivakarau ga qai dau soli ga mai na update ni suka na lotu, vaka kina na banking logistics, dau caka na siga ni mataka. Nuitaka ni da, we are allowed to congregate with numbers less than 100 and make sure you adhere to the COVID-19 prevention strategies, which are hand sanitizers must be available, social distancing, and no shaking of hands. Na noda lolo na isoqosoqo lotu ena vula ko Okosita, tekivu tiko na Okosita na siga enanoa, nikua se karua ni siga, noda lolo 48 hours liquid mission fasting. Mai na siga Vukelulu ki na siga Vakaraubuka. Okata qo me nomu gauna talei ni toso ena mata ni Turaga. We all need as an individual to move closer to God. And this is a part where we have to play individually. It's not going to be the church, it's not going to be a collective thing. It's an individual commitment for you and God. So fasting, 48 hours liquid from every Wednesdays to Fridays. And our Thanksgiving prayers, the high level bullet points or the high level prayer points for us to remember. Remember Israel as our godly nation. Remember the ministry and our leaders. Remember global NCF families. Pray for Fiji as our beloved nation. Pray for Fiji government and the leaders. Pray for the economy and restoration, the affected business and the affected families on the aftermath of COVID-19. We must also pray for that. All night prayers, 6 p.m. to 6 a.m. in zones and worship center allocated times by regional coordinators. That will continue. Na continue tiko na noda virtual prayer na macawa oqo, vei kemudou na regional coordinators, tuva vinaka na ituvatuva, biu yani na vei zone, keda na italatala qase, da raica me caka tiko na masu, baleta na masu e sa vakayaco ka tu ga, tekivu na tekivu ni vuravura yacova mai nikua. Keda kila vinaka na tukuni yalo lelevu ra dau cakava na noda qase levu, baleta sara ga na masu. Tekivu mai Black Rock mai Nadi, se lako tiko ga nikua, da gumatua ena masu, baleta qo duadua ga na sala eda veitalanoa kina kei na noda Turaga ena mataka vinaka ni siga edai. Na nodatou National Weekly Program ena tomani tiko, siga ni mataka na regional training mai Ratu Sukuna. Na qai biu yani na regions, keda na attend-taka tiko mai Ratu Sukuna, kena vo ni region, 6 na kaloko, da dabe vaka zone, gauna vinaka ni zone meet, meda veitalanoa kina ka da rogoca kina na veika rau vinakata na veiliutaki. Siga Vukelulu ena caka kina na online cell group, ka da raica ni lako tiko mai na itaba, ratou sara mai Tunuloa, mai Loa. Eratou biuta i tuba na speaker, ra vakarorogo na lewe ni koro, na koro beka o Karoko. Era vakarorogo ena cell group na macawa sa oti. Kau vakabauta vei keda na lewe ni zone worship center, okata qo me noda mini evangelism ena noda dui tikotiko ena vuku ni cell group na veisiga Vukelulu na bogi, dau tekivu tiko na 7 me yacova yani na 9. Kua ni guilecava, dau caka tale tiko ga kina na veimasulaki. Text-taka mai na nomu masu, prayer request ena siga Vukelulu ya ni caka tiko vei keda na online cell. Siga Lotulevu na 12 midday, na vakayacori tiko kina na Ark of Hope, na power, na noda midweek energizer. Midweek energizer se na while waiting for your lunch. Vakayacori tiko na Ark of Hope i Suva ena veisiga Lotulevu, 12 na sigalevu ki na 2 na kaloko ena veisigalevu taucoko. Vei keda na sega ni rawa mai Ratu Sukuna se na siga Lotulevu ena Ark of Hope, da tune in mai ena ministry Facebook page na noda vakarogoca na vosa ni Kalou. Kua ni guilecava na veimataka taucoko sara, na vei 5 na kaloko, na Kata Lomana na Radio Fiji One, vaka kina na kabasi nikua ena Mai TV, ena Facebook page. Dua tale ga na porokaramu vou sa lako tiko ena our Directions Today. Ena vei 5 na kaloko ki na 6 na kaloko, dua na aua ena Mai TV. Qo na porokaramu vou, da kakua ni calata. Ena, sa sega wale ga ni Facebook, sa lako tale ga ena Mai Television, 5 na kaloko ki na 6 na kaloko ena veimataka taucoko. Da vakavinavinakataka tiko na Turaga ena veika lelevu e sa vakayacora tiko ena siga vinaka nikua. Youth for Christ, dou bula vinaka na tabagone dou vakarorogo tiko mai na Eastern Division. Vakabauta ni dou sivia tiko na 100 ena mataka nikua, ia dou sa wasewase tiko baleta na restriction da tiko kina. Vinaka vakalevu na gugumatua. Se qai tekivu tiko na vuli, keitou raica ni highest number recorded na update ga e lako tiko mai. We look forward to your participation at the Foreshore, which will also be live on air at Mai TV at 3 p.m. So na mataka vinaka ni siga nikua, veisureti tale vakadua na yakavi, ke sega ni dua na vanua lotu kina. Mataka qo, veimama ni 10 na God of Our Nation. Na yakavi, 3 na kaloko sa tekivu live mai na Foreshore na nodra soqo na itabagone, ka na soli vunau tale tiko ga kina na noda qase levu ena yakavi talei vinaka ni siga nikua. So without further ado, I now invite the qase levu of the New Methodist Christian Fellowship, Senior Pastor Tunaisa Vulaono, for the word of the hour this morning. Ni sa bula vinaka, sir. Bula vinaka, bula vinaka. Hallelujah. Praise the Lord. Let us come before the Lord in prayer. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Oh, we praise your mighty name. Lord, we thank you. We praise your mighty name. We glorify your name. We are about to hear your word. We ask for the anointing. We ask for your power. We ask for your revelation. Thank you. Thank you, Lord, that you will speak to us. You will talk to us, Lord, this wonderful morning. Oh, Okara, Sitiri Asatara, Kora Masikiri. Thank you, Jesus. Thank you. I pray over those that are watching Facebook, television, now or later. We commit your word. We commit your word. Thank you for the healing. Thank you for the restoration. We thank you. The casting out of demons. We thank you. We glorify your name. Thank you, Jesus. As we come before you, we come before you. Speak to us, O Lord. Speak to us. We thank you. This is our prayer. In Jesus, in Jesus' wonderful name, we pray. Amen. Amen. Hallelujah. Vakadua tale, au taura tiko na gauna vinaka oqo meu vakabula tiko yani. Yaca talei, yaca ni bula, yaca ni qaqa ena mataka ni siga nikua. Yaca i Jisu. Hallelujah. Ulutaga: Get out to get in. Lako tani mo rawa ni curu donu kina. Hallelujah. Lesoni, Jeremaia 32, mai na 26 ki na 30. Vaka tale ga na Vakatekivu kei na wase 12, mai na 1, 2 kei na 3. Kevaka e tiko na nomu gauna mataka nikua, qai lai vakawilika na lesoni qo. Hallelujah. Praise the name of Jesus. We thank you. Kaya na Kalou vei Eparama, Eparama, lako tani mai na nomu vanua, biuta o ira na wekamu, biuta na vale nei tamamu. Haleluya. Lako ki na dua na vanua au na vosa kina vei iko. Oh, glory. Lako tani. It's a command. Dua na, e vaka e cemuri o Eparama me cemuri mai na nona vanua. Lako tani mai vei ira na wekana. Lako tani mai na vale nei tamana. Lako. Haleluya. Sa vosa tiko kina na Kalou ki vei keda nikua. Vei keda na iTaukei, vei keda na kaiViti. Lako tani. Biuta. Biuta. Biuta nomu vanua, wekamu, vale ni tamamu. Oh, hallelujah. Get out. Leave your relatives. Leave your father's house. Ia oqo e dua na ka e dredre vei keda. Dredre. Na nomu vanua, o ira na wekamu, kei na vale ni tamamu. Keda na kaiViti. Kena ibalebale na sini rawa na lotu vinaka. Sini rawa. Keda tiko ga ena vanua sini vinakata na Kalou meda tiko kina. Haleluya. Ena dredre tale ga na lotu vinaka kevaka eda sega ni lako tani, biuta o ira na veiwekani kei na vale nei tamamu. Kaya vei keda na iVolatabu. Ia sa kaya oti vei Eparama ko Jiova, lako tani ena nomu vanua, ka biuti ira na wekamu kei na vale ni tamamu, ka lako ki na vanua kau na vakatakila vei iko. Haleluya. Until you leave, until you get out, until you listen, then God will show you a place and the new way to serve God. Haleluya. Viti nikua sa dua na ka na noda vakavanuataka na lotu i Jisu. We Fijianize the God that we serve. We think that Jesus is a Fijian or is a iTaukei. No. No. Jesus said to the woman, "Remember, the Messiah comes from the Jews, not from Fijian, Tongan, Samoan, Aborigines, Maori. No. Not even from Samaritan. No." Jesus said to the woman, "Woman, you are serving a God you do not know. We Jews, we know the God that we serve because the Messiah comes from Jewish people." Hallelujah. That's from Jesus himself. Ena sega ni lako mai na iVakabula e vuravura mai na dua tale na kawa tamata. Ena lako ga mai ena kawa nei Juta, na kawa nei Jekope, na kawa nei Aisake, na luve i Eparama. Haleluya. Maybe it's a revelation to you, but that is the truth. So there will be no other God or Messiah or incarnation of God to become man from any other race. Hallelujah. Whether we like it or not. That's why Jewish people are hated by the rest of the world, because they are the chosen people of God. My friend, if God selected you or choose you, people will not like you, because you are from God. The favor is upon your life. You are wearing the coat of many colors. Look at the life of Joseph. Because of the favor from his father, even his brothers, they hate him. Hallelujah. When New Methodist start, most of the church in Fiji, they don't like New Methodist. Maybe you're watching this morning, because we preach to you what the Word of God says. We preach from revelation, from the Word. Hallelujah. How can we preach about the Holy God and we smoke and we drink kava? How can we put together the holiness of God and smoking and drinking kava? Swearing, adultery, under the table, back door. You don't put those two together. The new clothes and the old clothes. No. Or you put the new wine into the old wineskin. Hallelujah. I believe that God has raised this church for this time to preach the uncompromised word of God. Hallelujah. Because from last week, God was speaking to us that the Israelites, they are serving God from their mouth, but they are serving Baal with their hands. Hallelujah. And the altar for Baal were in their house, in their upper room. And I'm speaking to someone this morning. Hallelujah. Hallelujah. That God is a God of all mankind. There is nothing too difficult for him. And he said, "I will call the Chaldeans and the Babylonian with King Nebuchadnezzar to burn the city, the city that you call holy city, Jerusalem." Oh, praise the name of Jesus. Me veivuke na Kalou vei keda. Na bosoka, na vakataratara, na lotu vakaca, na lotu vakarairai. Na Kalou ena vakatara na kai Kalatia, na kai Papiloni, me ra taukena na veivanua. Tara na nodra vale cecere i Suva, Lautoka, Ba, Labasa, Savusavu. Baleta cava? Qaravi kalou ca. Eda kaya ni da qaravi Kalou, ia keda sa vakacacabo tiko ki vua na tevoro ena gunu yaqona, vakacacabo tiko ena cabocabo ni soro, veidegei, dakuwaqa, na veitevoro tale eso ka qaravi tiko na vanua oqo. Da sa qai ubia tu ga ena noda valenilotu na veikorokoro. Na wekaqu, kevaka o vinakata nomu matavuvale me sereki mai na cudru, veisautaka nomu icabocabo ni soro. When Elijah came, hallelujah, he cleaned up the altar of Baal. Then he built a new altar for him to serve God. And he said, "Today, the whole world to know that there is a God in Israel." Secondly, he said, "For Israel to know that there is a prophet that is alive." Hallelujah. So, my friend, I will read again what God said to Abram when he was talking to Terah, the father of Abram. It was about 600 miles from Ur to Haran, and about 600 miles to Haran, from Haran to Canaan. Months and months of traveling. But God was speaking. God was directing, because he want to raise a new generation, a new people. That's why our headline, our theme from last week and this week, get out, get out, get out, get out, get out. If in order to get in. If you want to get in, then get out. You want to get in into the spirituality of God, the realm of God, the realm of kingdom, the realm of supernatural, then get out. You cannot get in unless you get out. Get out from your nation. Get out from the people around you. Get out from your father's house, which I will go into detail if God allow this morning. If not, we'll continue next week. Hallelujah. Lako tani, lako tani, lako tani, lako tani, lako tani. And maybe God is speaking to someone this morning. Lotu tiko, vakataratara tiko. Lako tani. Get out. Lotu tiko, vakuvukuvu tiko. Suki. Hallelujah. Tavako ni valagi. Tavako ni jia. Se tavako cava ga. Waivuvu se waivuso. Hallelujah. Oh, I can feel the power of God penetrating. Don't off that screen. Don't off that screen. Hallelujah. I dare you not to off that screen, because God want to reach you. Only the word of God can set you free. There is no university in the world that will talk to you about loyalty, about honesty, about forgiveness. Go to any university in the world. Only the book will tell you, because the book talks about God, the character of God. Hallelujah. Turaga kei na marama, mataka ni siga nidai, keitou kele mai Natovi, rauta tiko, oti na 6 ena 30 na miniti, 6:30. Masu vua na Turaga me vakarautaka na gaunisala mai Natovi, meu rawa ni tiko kina i ke na 8 na kaloko. Meu vosa yani vei dua, baleta sa kama tiko na Kalou kei na nona vosa ena mata ni yaloqu, ena vuravura ni veilecayaki e tu kina na iTaukei nikua. I was in Labasa, Katonivere ground. I feel sorry for young people. My heart cry for young people roaming the street of Labasa, sitting around, doing nothing. And when you look around, there's no other race. It's only us. They don't, seems like they were lost. Hallelujah. Sitting in groups of five and six, so many. I'm talking about from 17-year-old, 15-year-old, right up to 25, 26. Aimless. Very, very aimless. Why? Because the parents, you are not serving God the way that you're supposed to serve God. Amen. Sa vakacabori tiko na icabocabo ni soro vei Jiova ena icabocabo ni soro cala. Ni lako mai ko Ilaija, matai ga ni ka e cakava qai talaraka sobu na icabocabo ni soro ni 450 na parofita ni Peali. Haleluya. Haleluya. Parofita ni Peali, ra qaravi Peali ena vanua vakaKenani. Qai lako tiko yani ko Eparama ena dua na vosa ni Kalou. Levu na kalou se na kalou vu. Kalou ko kanakana benu wavoki tu ga. Emeni. Tekivu mai na kauvadra, kauta yani ki na veibaravi. Ka ga era cakava, era kasitaka tu na noda vanua. We need to set our nation free. And our nation can be set free by the power of the blood of Jesus, by the power of the name of Jesus, by the power of the word of God. Tolu ga na ka ena setaka nodaru vanua. Kevaka e sega, ena tubu tiko ga ko ira na kai Kalatia. I'm talking in the spiritual language. Era na tubu tiko ga na kai Kalatia. Ena tubu tiko ga ko ira na kai Lepanoni. Ka na toka ga vakadua na koro. Levu na koro vakaviti e toka ena yasa ni tauni. Na koro vakaviti qo se koya koya toka ga, se koya koya toka ga, koya koya toka ga. Na koro vakatauni, toso cake na veivalevale, improve ga, bisinisi levu. O ira na kai Kalatia kei ira na kai Papiloni, era na take over. Not because of them, because of you, that you are not serving God the way that you supposed to serve God. Kua ni qati ira na kai Kalatia. Kua ni qati ira na kai Lepanoni. Kua ni qati ira o ira na kai Siria, se o ira na kai tani. Sega. Sega ni nomu bisinisi qori. Nomu bisinisi mo qaravi Kalou vakayalo ka vakaidina. Vakayalo, vakaidina. Emeni. We came in a boat, inter-island boat from Nabouwalu to Natovi. Ra cauravou, gone yalewa lalai. Dabedabe tu, caka tu na gunu yaqona. Hu. Vakaloloma ni vakaloloma. Emeni. Young people, sa rauta me caka na taviyawa ka veiraiyaki. Sa rauta me sivia na kana marijuana. Haleluya. Ko cei ka tei marijuana tiko? O cei? Na kawa tamata cava e tei marijuana tiko? Baleta na kawa tamata qo e beca tiko na Kalou. Emeni. Ka vakararamataka na vanua qo. Lutu na moto, boko na lovo. Haleluya. Na wekaqu, na mataka ni siga nidai, au bolea na noda bula na veiliutaki vakavanua. Make a decision, because you are ruining this nation. Sa oca na matanitu na veivakatorocaketaki. Sa tovolea na matanitu na veigaunisala kece meda tiko vinaka kina. Au challenge-taka na bula vakavanua kei na bula vakalotu. Bula vakavanua kei na bula vakalotu. Do something. The government are doing its best, preparing everything to raise the level of living standard. What is the vanua and the lotu doing? Hallelujah. Hallelujah. We are dropping the ball every time we're supposed to receive it. Why? Because we are worshiping Baal. Sa caka ga na daurairai. Sa caka ga na tuvaimau. Sa caka ga na sova yaqona. Sa caka ga na meke vula. Hey, we are in the 21st century. Hallelujah. Na Kalou e biuta i gusuqu na vosa au tukuna tiko oqo. Baleta cava? E mosita tiko na Kalou na noda vuki tani. Emeni. Kida, da kida. Tara tu na valenilotu lelevu. Vakatarai ga e 100. Hallelujah. Da kida. Because God want to get the attention of the people that they serving him. When Paul wrote letters, he's writing to the brethren. He's writing to the beloved. He's writing to the saint, to the church. He's not writing to the people in the pub. He's not writing to the people that they are not even going to church. He's writing to the church people because their life is the same or even worse than those that are not going to church. Kemudou na noqu daulomani. Kemudou na ka lomani. Kemudou sa biu vakatikitiki, tawa Seitani. Hallelujah. Oh, thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Vakauasivi ni lako rawa tiko na lesoni. Ni sa veitenetene, veitarataravi, e a tu sorosoro tu ga mai na vosa ni Kalou mai lomalagi, me dilitaka kina na yalo kaukauwa, me dilitaka kina na yalo vakavatu, me dilitaka kina na block ni daliga, noda sega ni via rogoca na vosa ni Kalou. Emeni. Talatala ni lotu Penitiko, vunau tiko, savasava ni Kalou, sigani tiko na yaqona na nomu vale. Emeni. What holiness we are talking about? Hallelujah. Vunau tiko na pulpit, vosavosa ca, veidredreyava, veiwali. Ena bati ni tanoa. Qo na icabocabo ni soro i Peali. Hallelujah. And I want to challenge our life today, my friend. Hallelujah. I am excited. I am empowered. I am really excited today because God is speaking to someone. Maybe that God allow this time for you to watch this television. I'm not going to tickle your ear. I'm not going to please you. Hallelujah. Kaya ko Paula, kevaka au sa sega ni vunautaka rawa na vosa ni Kalou, au sa qai sega ni talatala ni Kalou, au sa italatala ga ni tamata. Emeni. Jeremaia 14:14. Sa qai kaya na Kalou vei Jeremaia, Jeremaia, ko ira na italatala qori era sa vunautaka ga me ra lomavinaka na tamata, baleta me tawa kina na nodra taga. Vunautaka na ivalavala ca, Jeremaia. Jeremaia, vunautaka na ivalavala ca. Ni seleiwau i Jiova e lako tiko mai, niu na cudruva na tamata ivalavala ca. Hallelujah. My friend, brothers and sisters, I believe God allow this time. When you are watching, you never go to church, you never belong to a denomination. God allow this time, this time, this time. It's not a coincidence. It's not an accident that you are sitting in front of your television and you are watching the word of God that is coming like fire to you. Emeni. Valavala ca tiko, nanuma tiko, o eli waraki iko tiko. Ni ko valavala ca tiko, talatala, cava na ivalavala ca? Dauyalewa, drivadriva, viavia yalewa, veimoceri vakatagane, butabutako, lawaki ca, vosavosa ca, vakayagataka na ivalavala butobuto, backdoor, vakamotoka, private, qai taxi tiko. Just an example. Vata kei na mateni kece, waivuvu, waivuso, ceruma, se ko cula. Emeni. Emeni. Kaya na iVola Tabu, ko ira na daumateni, sega ni nodra na matanitu ni Kalou. Sega ni nodra. Sega ni nodra. Why we are not preaching that drunkenness will not inherit the kingdom of God? Why? Because we have accepted. We want drinking. We want getting drunk, getting foolish. Reduce our level of humanity and walk like a monkey, talk like a gorilla, and move like a crocodile. Ya na ka e kauta mai na mateni. E cawiritaka na nomu qavokavoka, qai kauta laivi na nomu itutu vakatamata. While God created you to be little lower than the angels, you fool yourself by getting drunk and remove the wisdom and the knowledge that God placed in your brain or in your skull. My friend, ya na vuna e kaya kina na Kalou vei Eparama, Eparama, lako tani, lako tani, lako tani, lako tani. Ni ko sa lako tani, biuta. Kena ibalebale lako tani, it's a place. Biuta, it's something in you. Biuti ira na wekamu ko tiko qori loma. Baleta ko sa voli ena dra i Jisu. Biuta na vale ni tamamu, baleta qori na ka ko susugi kina. Lako tani, it's a place. It's a physical separation. Lako tani. Get out. That's why the title, Get Out in Order to Get In. Emeni. Emeni. Au lako wavoki na veiyasai Viti. Tekivu mai na 2002. Au qai raica kina se bera ni veisau na lotu. Dua tu ga. Haleluya. Dua tu ga. Dua na sere, na vola ni sere levu. E kaya tiko, gunu wale, veimau tiko, vakaoti, waste time, vakaoti gauna. Vakaoti gauna mai, wasting time. Hallelujah. It's about time that we build our spiritual connection with God. And that's depend on the altar that you going to build. And the reason why God spoke to Abram to move out, get out from Haran, se mai Karana, to get out because of the place of worship. Hallelujah. Lako tani mai na vanua qori, lako tani. Lako tani, lako tani, lako tani. Vakacava o iko na wekaqu o vakarorogo tiko nikua? Oh, haleluya. Au wilika mada vei keda, vaka tiko qo na kena rogo. A sa kaya oti vei Eparama ko Jiova, mo lako tani ena nomu vanua, ka biuti ira na wekamu kei na vale ni tamamu, ka lako ki na vanua kau sa vakatakila vei iko. Ia, kau na vakayacori iko mo matanitu levu, dua. Kau na vakalougatataki iko. Kau na vakarogorogoya na yacamu. Ia ko na vu ni veivakalougatataki. Au na vakalougatataki ira era vosa vakalougatataki iko. Ia kau na cudruvi ira era sa rukaki iko. Ia ena vukumu ena kalougata kina na veimataqali kece ga e vuravura. Haleluya. Ni gauna e mai oti kina na waluvu, sa qai tete mai ko ratou na luve i Noa. Keda kila kece, tolu na luve i Noa. Na gauna e oti kina waluvu, qai tete mai. Turaga kei na marama, sa qai kune mai eso na kawatamata vou. Because of the separation. Vaka e filter-taka na Kalou me ra mate taucoko ko ira sega ni rogoca tiko na nona vosa. Dua out of millions. I don't know the population in the world that time. I don't know. All I know, only Noah and the three children or sons and their wife. So only eight people survive. When they finish the flood, which is about 10 months from the time they walk in and the time they walk out, nearly 10 months. Hallelujah. Now, a new generation start to come. A vakawa mai o Noa, vakawa mai o Noa, vakawa mai o Noa. E taura tiko e 12 na generation mai vei Noa ki vei Eparama. Hallelujah. 12 generation. That's quite generation. Au raica tiko na neitou family tree. O yau na ikalima ni generation vei ira na kaulotu mai Tahiti. Standing here. Amen. Au ikalima ni generation. Ia koya oqo e 12 na generation. From the time that the church people, which is called the London Mission Society, LMS, that they arrive in Fiji, in fact, the first one. Hallelujah. In 1830, now it's nearly 2030. A vo ga oqo e vica na yabaki me 2030? 10 years? Hallelujah. Hallelujah. Nearly 2000 years from 1830 to 2030. Nearly 2000 years. And that is only five generations. But you're talking about 12 generations from Noah, the time they step back into the earth, to the time of Abraham. Hallelujah. Hallelujah. While we're still on that, that's why I'm very bold, because I know my inheritance. Kaukauwa noqu ivunau, kaukauwa noqu vakabauta na Kalou. Au vakabauta niu kelia tiko ga na nodra ikeli na tukaqu. Kaulotu. Au sega ni makubuni ni ciqolotu. Au makubuni ni kaulotu. Kauta na itukutuku vinaka. Vakadewataka na vosa ni Kalou. Emeni. Au sega ni macala o iko na wekaqu ko vakarorogo tiko nikua. De dua iko makubuni ni, haleluya, ni cava, qai vakaotia. I want to challenge our life today. Emeni. Sa qai vosa na Kalou, because God want to raise a generation that is godly, because he cannot release his blessing unless we have the conditions. E vinakata na Kalou me release-taka mai na nona blessing, because he's a God that our goodness is in him. Ia e veicalati tiko, e sega ni release tiko na nona blessing, but there is no conditions to draw. Hallelujah. The blessing that God already prepared for you and for me. Ya na vuna e kacivi Eparama kina vakatikitiki. Musuki tani, lako tani, biu tani. Ni vinakata na Kalou me bless-taki Eparama. E vitu na ilobi ni kalougata, se na Kalou vinaka, se na nona veivakarautaki na Kalou vei ira sa via vakatikitikitaki ira na Kalou. Au a tukuna tiko kena imatai, au na vakayacori iko mo matanitu levu. Kena ikarua, au na vakalouvinakataki iko. Kena ikatolu, au na vakarogorogoya na yacamu. Kena ikava, iko na vu ni veivakalouvinakataki. Sega wale ga ni ko na blesstaki. O iko na vu ni veivakalouvinakataki vei ira na tamata volekati iko. Haleluya. Kena ikalima, au na vakalouvinakataki ira ko era vosa vakalouvinakataki iko. Ia au na cudruvi ira, kena ikaono, ko ira sa rukaki iko. Dua na vosa ca, dua ga na vosa e tawa ko i koya, dua ga na vosa veivakacacani o vosataka kina e dua tamata e biuta vakatikitiki na Kalou. Taroga na cava ko na sega ni vakaluveni kina. Taroga na cava e yaco tu kina na matakoso, viavia levu era na gone, curu valeniveivesu, baleta cava? Taroga de ko a rukaka e dua na tamata e biuta vakatikitiki na Kalou. Kavoro ni matavuvale, lasa i tuba, na lialia, savu ni weli. De dua, taroga tale. De ko a rukaka e dua na tamata e biuta vakatikitiki na Kalou. Kaya na iVola Tabu. Haleluya. Au na cursetaka, au na cudruva ni dua na tamata e rukaki iko. Rukaka e lako mai na gusumu. Speak bad things. De dua na wekaqu iko vakarorogo tiko nikua. Ke ko sotava tiko na dredre. Iko matai ni tamata o laucaqe ena COVID-19. Check-taka de gusumu e sika tiko vei ira e vakatikitikitaki ira tiko na Kalou. O vakayalia e dua na luvemu, mosita, mosita na veisiga. Mai kavoro na matavuvale. Se dua na ka veivakamaduataki e yaco vei iko. Check-taka na gusumu. De o rukaka tiko e dua na tamata e biuta vakatikitiki na Kalou. Baleta e kaya vei keda na iVola Tabu na naba 6, au na cudruvi ira era sa rukaki iko. Haleluya. Keda da vakarorogo tiko mai na Facebook se na television. Speak not against the anointing of God. Baleta na cava? De dua na gaunisala ga qori. Haleluya. De dua ga na kona qori. Dua ga na lesu ni sala qori. Dua ga na ulunivanua qori. Dua ga na daveta qori. E waraki iko toka. Baleta kaya na iVola Tabu, au na cudruvi koya e rukaki iko. O ira kece era rukaki ira na Isireli era struggle tiko nikua. Cava yaco vei Saddam Hussein? A cava yaco vei Nepukanesa? A cava yaco vei Alexander the Great? A cava yaco vei ira na Palesitaina nikua? A cava yaco vei Syria? Vale ga attack toka o Syria, na Golan Heights. A cava qai yaco? Civil war, sa voleka ni 10 qo na yabaki. Emeni. Emeni. Au na cudruvi koya sa rukaki iko. God is calling you, Abram. There's a man, there's a woman, there's a family that God want to separate you this wonderful morning. God is calling you. Get out to get in. Ni bera ni mai tinia tiko na mataka ni siga nidai, 10 na miniti vo tiko vei au qo. Haleluya. Qo na message vei kedaru. Ni bera ni mai qai tomani tale. Au se tiko sara i cake ena lesoni qo. Haleluya. God is speaking to us today. We need to improve the way that we serve God. We need to relook at the way that we are serving God. Because man does not live on bread alone. Man lives on every word that proceedeth from God's mouth. Hallelujah. And that's why it's very important that we must serve God in spirit and in truth. Then our young people will achieve. They'll be very obedient. Try to tune in this evening, because the message to the young people. Hallelujah. And the message to the young people, I was sharing with them the preparing godly young people. Preparing godly young people. Why our young people are filling up prison? Why our young people are the one breaking rules and laws? Everywhere we try to build up, our young people is the one that they have the spirit of destruction. Hallelujah. Why? Because the parents, because of the forefathers, they have turned away from God. Hallelujah. And I want to challenge our life today, my friend. Hallelujah. Levu na valenilotu nikua sa sega ni ga vei ira na qase. when I was visiting some churches overseas, big church, just like Valevatu and Centenary, big, big churches. When you come in, maybe 10 or less old people sitting there. The young people, they are on the street. The young people, they are in the pub. The young people, they are in cinemas. The young people, they crowd at the playgrounds. They fill up the thousands of seats. When we cannot complete the 100 sittings in the church. Why? Why? Because we've been serving God with our lips, but not with our heart. And the Bible says, hallelujah, lako tani mai na nomu vanua, ka biuta na wekamu kei na vale nei tamamu. Until you do the three, the Bible says, then I will show you. Hallelujah. Na Kalou ena qai vakatakila na vanua o lako kina, ena qai vakatakila na ka ko cakava, ena qai vakatakila na katuba tadola, ena qai vakatakila na vuku, ena qai vakatakila na yalomatua. Matai, mo biuta mada. Matai ni Joni 1:9, kevaka e dua sa vakatusa na nona ivalavala ca, lako tani. Get out. Kevaka e dua na tamata sa vakatusa na nona ivalavala ca, ke bale ko sa sega tale ni via cakava, kaya na iVolatabu, sa qai yalodina, yalododonu, bokoca, vakasavasavataka na ivalavala kece ga sa sega ni dodonu. Hallelujah. And God is speaking to us today that He want to bless you. He want to bless that marriage. God want to bless that family. God want to bless our children. But the problem, God does not want to bless you because you are in the wrong place, with the wrong people, doing the wrong thing. Wrong thing because of the wrong people. The wrong people because you are in the wrong place. The Bible says, don't listen to the ways or to the teaching of the wicked, or stay in the ways of the sinners, or sit in the place of mocker or mockery. Lako tani. Musuki iko laivi. Tamata ca, tamata ivalavala ca, kei na tamata dau veivakalialiai. Kaya na iVolatabu, o iko na qai marautaka tu ga na ivunau i Jiova. Ko na qai vakanananu kina veisiga kei na veibogi. Baleta cava? You've changed your place. Hallelujah. Now it's a challenge as I come to the end of the teaching this morning. Hallelujah. Power in the word every 8 o'clock. Talatala Qase Tiko was also sharing with us today that start from August, that is yesterday, the 1st of August, today the 2nd of August. For you early bird people, watch my television or my television Facebook, 5 to 6. Hallelujah. You will be filled with the spiritual food. And that's the reason why we took up this television station, because of the word of God. To reach you, to bless you, to be part of your life through the word of God. We were not looking at money, we were not looking at the profit, no. We were looking at the platform to share the word of God, which is happening today. Hallelujah. So you can listen and watch program from 5 to 6. And then 8 to 9. These two are every morning. Every morning of your life. Wake up in the morning, you tune into my television. About 10 to 15 minutes, we call it Kabasi Nikua. Hallelujah. And then the program of teaching or testimony until it's 6 o'clock. Why? Because we want you to be blessed. Get away, get out, get lost from your used to be. Hallelujah. Sa kena itovo, kena ivalavala, sa vaka tu ga oqo na bula. Sa vakava, au sa lomana dina na nodra bula na cauravou, na goneyalewa. Ena noqu raici ira mai Labasa nanoa. E vaka era aimless tu. Au sa tukuna, isa Turaga, ko cei ena lomani ira na cauravou kei na goneyalewa oqo? Na cava sa vakarautaki tu ena veisiga ni mataka? Na matavuvale cava era susuga? Ke sa vaka tu oqo na bula, yavavala mai vale. Sa vakusakusa ga me ra lako i tauni. Haleluya. Au bolea na nodaru bula ena siga vinaka nikua. Baleta na cava? Baleta na Kalou e via bless-taka na nodaru bula ena siga vinaka nikua. Qai sega ni rawa ni bless-taki kedaru. Baleta kedaru se tiko sara ga na icabocabo ni soro makawa. Na Kalou e via vakatawana tiko na bula oqori ena blessings, overflow, abundance, clarity, sound mind, debt free, wisdom, knowledge. But he cannot do it because you are not in the conditions. There is a different condition that you are setting up. And the blessing of God is not coming to you. Hallelujah. Kaya vei keda na iVola Tabu, Eparama, lako tani mai na nomu vanua. I'm looking forward the time that I will share the vanua, I will share the wekamu, and I will share the vale ni tamamu. I'm looking forward, maybe next week. Hallelujah. At the moment, we are being challenged last week and this week that we have to make a decision. Iko na tiko ga i Karana? Sa rauti iko tiko ga o Karana? Se ko vinakata mo lako Kenani? Karana se ko Kenani? Karana, vanua ni qaravi matakau, qaravi tevoro, qaravi liga ni wai, cici ki na wai, cici vei ira daurairai, cici vei ira dauvakatevoro. Haleluya. Se ko lako i Kenani, na vanua ni sucu kei na oni. Emeni. Na koula ko sega ni vakasaqara, na siliva ko sega ni taukena, ena vakarautaka na Kalou ki vei iko ena siga vinaka nikua. O veiwekani lomani, au bolea tiko na nodaru vakasama, nodaru vakanananu nikua. You have to make a decision. For too long, sa rui vakabalavu nomu tiko mai Karana. Sa rui vakabalavu, lako ga mai Uri i Karana. Sega, o iko mo lako mai Uri i Karana, toso sara tiko i Kenani. Iko sega ni cava ga i Karana. Haleluya. Mai Uri na vanua ni qaravi ka makawa, lako i Karana na vanua ka makawa, qai toka kina na ka vakavuravura. Rau sa qai lai combination i kea. Sega, na Kalou vinakata mo lako sara i Kenani, na vanua e qaravi kina na Kalou ko Jiova ni lewe vuqa. Vanua e vakarautaka na Kalou ena siga vinaka nikua. I want to pray with some people that you are watching today. Vinakata mo masu vata kei iko. De dua ko sa via qaravi Kalou vakayalo vakaidina, levu na ka vakalatilati, na wekamu, vuna ni cakacaka, o ira nomu itokani. Ko cei ko vinakata? Mo tiko ga i Karana, se ko yaco sara i Kenani? Cakava dua na digidigi na wekaqu ena mataka ni siga nidai. Daru vakarau masu. Vakadadamuria na qaqa ni masu qo. Turaga Jisu, au cabori au vei kemuni. Au tamata ivalavala ca. Sega ni yacova rawa na ka ko ni vakarorogo kina. Ia au vakavinavinaka ena nomuni vosa. Dolava na katuba, qai vakarautaka na sala. Au sa soli au taucoko vei kemuni. Noqu bula, noqu iyau, noqu vakasama, noqu matavuvale. Au sa cabori au vei kemuni. Ni tauri au matua, ni tauri au vakaukauwa, ni qai tauri au dei. Lumuti au, vakavulici au ena nomuni Yalo Tabu levu na Kalou, na qasenivuli levu, na vu ni ka dina. Oqo na noqu masu. Yacamuni Jisu, noqu Turaga, na noqu iVakabula. Ke ko cavuta na masu ya, ciqoma na isolisoli ni Kalou. Father, in the name of Jesus, I pray over those that make a decision this morning, those that are convicted this morning, those that they are deciding to come back to you, and those that have hardened heart. I pray in the name of Jesus that nothing is impossible with you. I pray over every sickness to be healed. I pray over every locked door and closed door to be open in Jesus' name. I pray over those that are struggling with finance. Lord, you will open the door when there is no door. I pray over relationship that is coming to the cliff to be thrown down. I pray for restoration. I pray for forgiveness. I pray for love. I pray for unity in the name of Jesus. I release your anointing. I release your power. I release your blessings into people's life. We thank you. Thank you, Father God. Bless them, O Lord. Bless that family. Bless that sickness as they are coming out healed and health in Jesus' name. Thank you, Father God. We give you the glory and the honor and the praises to be yours and yours alone. In Jesus' wonderful name we pray. And everyone say, "Amen and amen." Hallelujah. Vakila, au vakila i ke ni sa bula o iko, tubuna ni dra, mate ni uto, mate ni gacagaca, na kidney, leqa ni vakasama. Au vakila ni sa release yani. Au vakila na studio oqo, na power, na ilumu, qai release yani vei iko. Receive taka. Receive taka. Receive taka. Receive it. Me nomu, me nomu, me nomu, me nomu. Tadola katuba, bisinisi, matavuvale, lesu mai o iratou na gone, veilomani, o ta vata kina. Oh, hallelujah. Era rawa ka o ira na gone mai vale. Era rawa ka i koronivuli. Receive it in Jesus. Thank you. Thank you, Holy Spirit. From the studio here in Toorak, we say, God bless you. In Jesus' name. Amen. God is in His Word. His Word is God. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Whenever you believe in the Word of God, you are believing in God Himself. He is the Word. Hallelujah.